Chakampo na tena mafiefa Yetu se Nyambe. Na tete abuki mbaji ndala luge ndimba pe na buki moja ni la mambo ma mambo kama nan joki sela kinge te sela kinge moy disi menebe punda yese na ba sete tonjande akuse nsima mwa jene nyapata mambo wabumande na ye wenge lambuka mwabambu yina nike tombino wabumande na wenge mwata mwambu wabumande na bonyongo wo wapolonge otomba wala osene nyalambu dikusote msima na mbonsa mwani kamwe dimene so ba ese muna teten poina abi sepso neni mambo mama no watumba nje tombi kiele nje ta yanga tombe mi ama ye na mabongo mese ma ngambula nete dibi mona na tete na neni mbwa ina ngano tete msango bena wa. Bepe na wa mbe na bio bese na ba na somu. Disomu na poyo ine limba beniga dinge dikalo TV lina mome mpete msonde yobo na mbila nikende msom simana jakwate kwa rabo na mbila lende obo na mbila la kwana mona kumba nyese alias obobolo. Ya bepe di kwana lambute obu na mbila. Lambute obo na mbila. Lambute obu na mbila lumena na bio bese na ba itenge ndina lu inde o. Obu na mbila. Nyana utende utete msia Cameroon yese na singa. Disomu. Bona mbila bote pende Cameroon bote ne bona mbila na lubimi yango bwambwa. Okay. Nje na lokwali no nde yetumbe nyana yende ngedi po onya lungela moto ponda iwo na tiene ni apata mambo tisabe la mwanidi nya same linde ngedi po onyola lunge ponda iwo seto nya bato bese nya bope bimbame be nkane ba kwa be costaud mwane da su nusuka di suka notise ni kanye mabambu na mtano itapeni modi mama yese mene atande nya sam di ndika Charles nyena nye sangwa nu na nye na di ma notise dum la mia la mayese la mumbu ni kanye mabambu na mtano nje na jabu chano bunsane yobese na mongena au niveau nya réseaux sociaux le ojene mambo neni meno otomba di puti na kiele ni tombi di bele bandene bese na bamba bedinge dinge radio, télé, presse écrite na presse web na mope eye o bembon nya nje na imale otombe na monge na diti ben pemo dimba nje male tombe kiele eta sonde na baneti ba mindi baso ba mona mbila na babonde bakwali na batese sangwa bo nyasam Dr Luigi Ndika ba mokisemo babome mpende bata babene ya kiele okwasa ne bion na nikanye opo nyepepo kambada bwam nyana babese na bam babonde babele nona banenge dimbambe gardien de la tradition ba kwadina bamala otese sangwabu dindika lui amala pete sabe bobunya ba domblamia mwa mayese nje ebons nje no bonsane yine nje na dibote no kiele kanje no jene la bo chalango ya mundi mwa wase mwese nyana babelete binyo ni ka pla kwa mundi wase mwese mwangame o obia nje male otumbe ya bende na botia bunya bwa buso bwa mo mama yese nde ngando momene ya botia no ngando nde nya botia ndibe ndomlamia bangando ni ndene o mundi mwa bonambela ni ka pla kwa na botia ambela jedu na tena ambela mbenge lobi na bonambela tumba di ndene di le na di be mwa ba mamindi ndena mindi mepende o tete na arrondissement Ilalo Douala premier, Douala cinquième, na Douala deuxième. C'est rare. Na lango biana bonambela lambotele nde bonambela nike nya tute na nya bola biso na di bote bo bunya na miti mandene o ndabwa miti nya loti na same miti mandene mina mabele bana bambo bonambela bese na bam nde na bana basawa na babe na be obonambela batiti bana sawa de na bame bame nde tonde obenya ma meeting ba be oteni le 1er octobre 2026 otombi tenika otete na ni woki nyese na bam dibe maloko ma bol. Di ben mangando mandene ma mamboa maloko mamboa di ben nje na di bele nona retraite au flambeau yena la Congo kate ndene ombusanika ombusa maloko ma bolo ombusa maloko ma mamboa di manda di mala peso obe bobunya mene bangando wende owasa di bola sula ngondo na lioki ngondo ya beno etomba domla mia ma mayese otende ba mala no ole jokisabela nyasa nyambuna. Akwa Bonambela est dans trois arrondissements, justement, et on voit toute cette population-là qui n'est pas toujours native de Bonambela. Et on reçoit donc un message qui nous dit: qui donc est convié? Est-ce que tout le monde peut assister aux cérémonies qui vont commencer justement donc à partir du 1er octobre jusqu'à... On sait que ça va mais jusqu'au 11 octobre, parce qu'il y a... Ça va aller jusqu'au... Ça va au-delà. Oh. Mais le 25 octobre, effectivement, il y a un culte, le premier culte, la première sortie du chef supérieur, le 25 octobre. C'est un culte qui aura lieu à UEBC Bethel. Mais lui, il concerne le plus les fils et filles de Bonambela pour donner leur onction officiellement au chef supérieur. Et c'est eux qui porteront le pagne. Actuellement, il y a un pagne, le pagne de Bonambela est revenu, parce que c'est un pagne qui existait, il est revenu et il est en vente à la, je profite, hein, à la salle des fêtes d'Akwa. C'est ce pagne qui sera porté le jour du sacre et le jour de ce culte du 25 octobre. Déjà, il fallait que je le précise. Omusa tese na jokise. Et meeting mandene me mwa ba mia na mitano mwa mo mama yese onda meeting ya deux églises UEBC Bethel aux deux églises botiangendi bois nikayende sondi botiangendi bois nikayende busala busu la nyasam wala onda meeting na otende abusina dusela la busu otende ama no botia be dangudi bao obonambela na mundi mwao na tumbalao. Na konda yese. Na konda yese na ba di bato le na la boto belende di bato la bonambela le na di busi no di mininga mina le ondange ba mandisende mo mosi mukosi na ndosi lundi, mercredi et vendredi botia domlange ya di bana tengen tano ya mwisi de 10h à 17h. Le pagne est disponible à la salle des fêtes d'Akwa. Pour que les gens soient sûrs, parce que parfois aussi, on donne un pagne, il y a les prix qui varient souvent. Pour que ceux qui nous écoutent, qui veulent vraiment se procurer pas, pour qu'ils n'arrivent pas, on les donne les prix différents. Est-ce qu'il y a un prix que la chefferie a homologué, que c'est ce prix-là? Le prix officiel et homologué du pagne est de 12 000. Voilà. Et il y a un foulard pour les femmes. Le pagne et le foulard. Les femmes doivent porter le pagne avec le foulard. Le foulard coûte 3 000. Les hommes aussi portent le foulard chez nous. Donc, s'ils sont aussi intéressés, il coûte 3 000 pour tout le monde. Donc, l'ensemble, c'est 15 000. 15 000.